Helo a croeso i sesiwn arall, ein sesiwn ola ni ar gyfer hanes Safon Uwch a Mrs Rita Bevan sydd yn cynnal y sesiwn heno, felly na i trosglwyddo iddi hi. Croeso mawr i chi heno. Hyn fe fyddwn ni yn canolbwyntio ar Uned 3 a fe fyddwn ni'n canolbwyntio ar y techneg ateb yr traethawd yn ei gyfanrwydd heddiw. A fi'n meddwl bod yna'n helaeth o ddisgyblion yn astudio canrif yr Americanwyr, fe fyddwn ni yn sôn am dechneg a fe fyddwn ni yn sôn am bethau sy'n berthnasol i rheini sydd yn astudio unedau eraill. Felly mae o'n yn berthnasol iawn i jyst yn defnyddio uned canrif yr Americanwyr fel enghraifft heno. I ddechrau, a falle bod eich athrawon chi yn gwneud y fath hyn o bethau yn aml iawn. Fel i chi'n gwybod, mae'r cwrs wedi newid ychydig dim ond i chi. Carfan blwyddyn 2010. Cwestiynau adran B, steil adran B yn unig. Mae CBAC wedi dweud achos bod chi wedi cael amser caled llynedd gyda dysgu cyfunol a salwch athrawon a siŵr o fod lot ohonoch chi'n gorfod hunain ynysu, bod ond yn deg i chi falle i ni leihau'r pwysau arnoch chi. Nawr, so fi'n credu mae adran B yn eitha heriol. Ydy mae e'n llai o waith o ran falle baich adolygu y man ffeithiau, y man manylion yna, ond mae e'n anodd iawn os na bod chi'n cynllunio flaen llaw. A dyna be fi'n neud gyda fy nosbarth i yn y gwersi o nawr sy'n arholiad mewn gwirionedd ydy paratoi a plotio mas yr atebion yna ar gyfer adran B. A cam un o, mae adran A yn gofyn i ni edrych y cyfnod eitha penodol. Adran A, yn gofyn i ni edrych cyfnod eitha penodol, so falle rhyw 20 mlynedd, 15 mlynedd. Mae disgwyl bod chi yn cyflwyno'r holl ffeithiau yma a complethu nhw mewn ac yn gweld sut maen nhw'n cydweithio gyda'i gilydd. Mae adran B yn gofyn i ni mwy na thebyg i edrych ar y cyfnod cyfan os na rhan helaeth y cyfnod. Ac felly mae plotio allan a sôn am yr holl bethau yma yn her ofnadw mewn 45 munud. Ac felly, yn hytrach na sôn am yr holl manylion, mae disgwyl bod chi yn adnabod y patrymau. Felly, mae gen i o'ch blaen i chi fan hyn rhan A o canrif yr Americanwyr, sef Africanwyr Americanaidd. A mae modd splitio hwn mewn i 4 rhan. A dyna bych chi angen bod yn wneud gyda'ch athrawon o nawr, neu o ran eich adolygu chi angen bod yn wneud ydy plotio mas yr holl gyfnod, a dechrau adnabod patrymau. Wrth gwrs, dewch mewn ar manylion yna, ar ffeithiau yna, ar unigolion yna fel enghreifftiau, ond fe fydd am amser i chi i sôn amdano nhw mewn paragraff cyfan. Fe ddim amser i chi i sôn am arlywyddion blaenllaw mewn un paragraff cyfan. Felly, o'ch blaen i chi, fi wedi llwyddo i rannu canrif yr Americanwyr mewn i 4 rhan. So'r rhan cyntaf bys ni'n dadlau ydy effeithiau deddfa Jim Crow. So'r holl deddfa yma gath ei gyflwyno a sut oedd hwn wedi effeithio tynnu nôl ar yr hawliau gan y bobl yn helaethu'r de yn benodol. Wedyn mae gyda ni effaith mudo y fargen newydd y rhyfel, so'r cyfnod yna o 1910 i 1948, sef y cyfnod lle oedd lot o bethau ymlaen, a mewn gwirionedd, bys ni'n dadlau, dyma'r cyfnod lle oedd pobl di mewn gwirionedd yn gweld tu hwnt i ffiniau taleithiau y de, mi oedden nhw'n cael ei drin llawer yn decach, fi ddim yn dweud oedd helaeth ddim yn bodoli yn helaethu'r gogledd, ond mi oedden nhw'n cael ei drin dipyn yn decach, so mudo'r gogledd, yr ddwy rhyfel byd, yn enwedig yr ail rhyfel byd, lle nathon nhw deithio i Brydain ac yn y blaen, o'n nhw erbyn diwedd yr ail rhyfel byd yn cael ei drin lot yn decach. So edrych ar hynny, wedyn hawlu sifil, sef cyfnod eitha byr o amser yn gronolegol, ond oedd lot wedi digwydd yn y cyfnod yna, a wedyn canlyniadau'r mudiad hawlu sifil. A be mae eisiau chi wneud ydy trio adnabod eich uned chi yn y 4-5 thema mawr yma, fel ni'n galw nhw, a wedyn chi'n mynd ati, so fi ddim yn ati fan hyn, i feddwl am petawn ni'n cael cwestiwn am falle addysg neu falle
Pa bethau eraill sy'n ni'n licio tynnu mewn i'r ateb yna, pa ffeithiau eraill. Achos chi ddim, a fi'n addo chi ddim yn bod mewn sefyllfa arholiad, lle chi ddim wedi meddwl am y themau mawr yma, a adolygu'r digwyddiadau sy'n gysylltiedig gyda nhw. Achos chi dan gymaint o straen yn yr arholiad y beth, a mae angen cynllunio hwn mas. Achos falle lle gallu gwreion fynd o'i le yn yr Uned y Canrif Americanwyr er enghraifft, ydy mae gymaint o beth yn digwydd fan hyn yn hawliau sifil yn y 50au, 60au, bod chi'n sôn gormod am y cyfnod yna, a mae angen i chi sôn am y cyfnod cyfan, mae'n mor bwysig. Ffordd arall falle o blotio neu o baratoi ydy edrych ar y degawdau. Okay, so mae gyda ni'r degawdau eto'n gysylltiedig gyda'r Canrif Americanwyr, ond fi'n gwybod bod na unedau sy'n edrych dros 100 mlynedd, ac felly mae wir angen bod chi'n adnabod beth sy'n digwydd. Nawr, unwaith eto, does dim disgwyl bod mae rhaid i chi siarad am y 20au, mae rhaid i chi siarad am y 30au, mae rhaid i chi siarad am y 40au. Na, dyw hwnna ddim yn wir, ond mae rhaid i chi sôn am y cyfnod cyfan a ceisio cadw'r ddisgyn yn eitha wastad o ran yr cyfnodau penodol. Hynny yw, Canrif Americanwyr bod chi ddim jyst yn sôn am y 50au a'r 60au. Felly mae gen i ateb fan hyn i chi, okay? A ni'n mynd i fynd trwy, ni'n mynd i dadansoddi'r ateb yma, a fydd hwn wir o fydd i unrhyw un sy'n gwneud unrhyw uned, achos fydd ni'n cael adnabod cryfderau yr ateb yna a gwendidau'r ateb yma. Byddai'n rhannu gyda chi ar ddiwedd y sesiwn pa farc o CBAC wedi rhoi i hwn. Gallwch chi weld, os chi'n credu, mae gwaith fi ti ar un safon o hwnna, gret, fi'n gwneud y camgymeriad na o hyd. Okay? Mae'n ateb da, mae'n ateb perffaith, a mae'n ateb da. So'r cwestiwn ydy, y prif reswm dros welliannau y mywydau Americanwyr Africanaidd yn y cyfnod 1890 i 1990 oedd gweithredoedd y Llywodraeth Federal trafodwch. So dyda ni 100 mlynedd. Okay? Nawr, ymlwyddyn 30, falle ymlwyddyn 12, dwi ddim yn gymaint o ffocws, ond ymlwyddyn 30 yn bendant, mae wir angen i chi ddeall y cwestiwn. A falle bod chi'n eistedd yna meddwl, wrth gwrs mae'n deall y cwestiwn. Okay? A fi'n meddwl o hyn ar lefel lot yn fwy dwys. Okay? Gwelliannau y mywydau Americanwyr Africanaidd. Sut oedd y bywydau nhw wedi gwella? Okay. Meddyliwch, na falle bod chi, a pwy bynnag sy'n eisiau bwys chi yn eich dosbarth chi, yn meddwl am gwelliannau mewn gwahanol ffyrdd. Falle bod fi'n meddwl, ond mae gwelliannau meddwl mynediad i allu cyfrannu yn y gymdeithas a gallu cael ei drin yn deg ar yr heddlu, lle mae Bob sy'n eisiau dros nesau i chi yn meddwl na gwelliannau yw pethau gwleidyddol, deddfau sy'n cefnogi nhw. Hawl fi'n gywir, mae Bob yn hollol gywir, mae hynny'n hollol ffain. Jyst bod chi'n treiddio hynny trwyddo, bod hwnna yn rhyw fath o sylfaen ac yn batrwm i chi trwy gydol eich traethawd. So, mae'r ymgeisydd yma wedi dechrau. Okay? Roedd gwaith y Llywodraeth Federal yn llwyddiannus iawn. Okay? Gwelliannau, prif reswm dros welliannau y mywydau Americanwyr Africanaidd yn y cyfnod oedd gweithredoedd y Llywodraeth Federal. Okay? So, yn syth bin, mae'r ymgeisydd yma'n dweud, oedd y Llywodraeth Federal yn llwyddiannus iawn wrth wella bywydau Americanwyr Africanaidd. Okay? Yn syth. Okay, gret. Mae hwnna'n ffab. Okay? Oherwydd ei gallu arfodi newidiadau yn gyfreithiol. Eto i gyd, gellir dadlau heb fudiadau, gwrthustiadau a phrotestiadau bobl ddi, ni fyddai'r Llywodraeth wedi bod mor effeithiol wrth gyflwyno'r gwelliannau hyn. Mae'n dangos i'r arholwr y sydd o fi'n deall y cyfnod cyfan. Byswn ni'n licio gweld ychydig fwy o gyd-destun fyna. Ni ddim bendant, ni ddim eisiau buddsoddi gormod o amser ar y cyflwyniad, a bydd ni'n gweld yn aml iawn yw'r disgyblion yn sgwennu tua tudalen ar eu cyflwyniadau, a maen nhw'n wych, ond dyn nhw ddim yn ennill y marciau iddyn nhw, maen nhw'n gwastraffu amser a amser eitha pryn. Byswn ni'n licio gweld ychydig fwy o gyd-destun fan hyn, a byswn ni'n licio, mwyn wir cyrraedd band 5 o leia, byswn ni wir yn licio gweld mwy o ddealltwriaeth yr ymgeisydd yma dros cwestiwn. Okay? Wir falle bron iawn cwestiynu'r cwestiwn. Okay, beth yw gwelliannau? Sut byddai hwnna yn amlygu ei hun?
a bydde hwnna wedyn yn sylfaen. Yn wedig os chi wedi un o'r disgyblion sy'n anelu at yr graddau uwch, mae bendant eisiau chi i fod yn llai bas yn eich dealltwriaeth chi, yn fwy ddofn. Y Llywodraeth Federal i raddau helaeth oedd y prif reswm dros welliannau mywydau Americanwyr Affricanaidd. Yng nghyfnodau yr 1890au, 1920au, doedd y Llywodraeth Federal ddim wedi gwneud llawer o newidiadau helpu'r gymuned ddu. Eto i gyd, aeth Roosevelt ati greu'r fargen newydd yn 1932. So chi'n gweld fan hyn, fi'n teimlo, mae'r ymgeisydd yma bendant wedi adolygu. Maen nhw'n deall y cyfnod, maen nhw'n deall maen nhw'n deall beth oedd be ni'n gweld o hyd ydy, mae'n digwydd o hyd, mae rhywun ddim rili yn gwybod beth yw Llywodraeth Federal, so mae yna gwestiwn yn codi, beth yw'r Llywodraeth Federal ac yn y blaen, a mae rhywun, mae Bob Drian, yn istana yn meddwl, fi ddim yn gwybod beth yw'r Llywodraeth Federal, fi ddim wedi adolygu'r Llywodraeth Federal, ond mae yn hollol ffain achos fi jyst yn mynd i newid y cwestiwn, bydd yr arholwr ddim yn deall o gwbl, bydd yr arholwr ddim yn gallu gweld tro, na'i newid y cwestiwn i y goruchaf lys, enghraifft. Ni'n gweld hwnna. Mae rhaid i chi cadw, y mater dan sylw ydy y Llywodraeth Federal. Does dim rhaid i Llywodraethau Federal. Does dim rhaid i chi i gytuno, allwch chi anghytuno, ond allwch chi ddim newid y cwestiwn. Ni wedi gweld Wel, fi wedi gweld y bob blwyddyn, bob blwyddyn ymysg fy nisgyfion ni yn meddwl bod nhw'n fod yn glyfar iawn, chi'n methu newid y cwestiwn. Os mae CBAC wedi penderfynu, dyma di'r cwestiwn, dyma ydi'ch cwestiwn. Di greu'r fargen newydd yn 1932. Roedd y fargen newydd yn llwyddiant i raddau helaeth ar y pryd, ond yr edrych yn ôl roedd yn llai llwyddiannus. Mewn sawl ffordd, ond mae jyst yn stopio yn dweud dim byd ar ôl hynny. Mewn sawl ffordd, nid o mawr yr 20au, y 20au, oedd i gyfrif am ffaith fod y fargen newydd mor llwyddiannus oherwydd yr 6 miliwn o bobl ddu wedi symud i'r gogledd, a daeth diwylliant a chymdeithas y bobl ddu yn fwy amlwg i'r Llywodraeth Federal. Mai nod y fargen newydd oedd eisiau dod y grym yn ôl ar ôl Cwmp Wall Street yn 1920, y gogledd erbyn hynny wedi bod gymorth o rannu effeithiolrwydd. Enghraifft, roedd y Asiantaeth Cymorth Federal, un o asiantaethau'r wyddol Roosevelt yn darparu rhaglenni helpu'r tlawd ac yn rhoi cymorth i deuluoedd tlawd. Cafodd y fargen newydd bron iawn yr un effaith ar bobl ddu a bobl wyn, felly gellu dadlau mae'r Llywodraeth Federal oedd y brif reswm dros welliannau bobl ddu. Be fi'n teimlo am yr ymgeisydd yma, be falle newch chi weld trwy gydol y traethawd yma, ydy mae'n eitha mecanyddol. Mater dan sylw, ni yn golchi drafod yr cysyniad y llwyddol, ond mae'r ymgeisydd yma wedi gwneud yn ffordd eitha mecanyddol fi'n credu, doedd ddim yn llifo. Fodd bynnag, roedd y fargen newydd yn dal i wynebu problemau, roedd llawer llai llwyddiannus yn y de oherwydd goruchafwyr gwyn oedd yn dosbarthu cymorth yn anheg. At hynny, unwaith eto, Llywodraeth Federal yw'r prif reswm dros welliannau y mywydau bobl ddu gan ei fod wedi newid y gweddill arlywyddion wedi sbarduno newid yn agwedd y bobl. Gwnaeth y newid hwn mewn gweddau i helpu i gael gwared ar deddfau Jim Crow yn y de. Fodd bynnag, ni chafodd deddfau Jim Crow i gwahardd yn swyddogol tan 1964 pan basiwyd deddfwriaeth hawliau sifil. So yn amlwg, mae'r person yma, maen nhw wir wedi adolygu, maen nhw'n gwybod lot fawr o ffeithiau, maen nhw'n gwybod lot fawr o wybodaeth. Unwaith eto, mae hyn yn dangos mae Llywodraeth Federal oedd y prif reswm dros welliannau y mywydau pobl ddu. Eto i gyd, bod deddf hawliau sifil 1964 yn llwyddiant enfawr wrth y leu deddfau Jim Crow, fi ddim wir yn gweld fan hyn bod yr ymgeisydd wir yn deall beth yw gwelliannau bywydau. Fi'n meddwl bod yr ymgeisydd yn dweud trwy'r amser, ond fi ddim wir yn teimlo bod nhw wir yn deall ar raddfa eitha dwys fan hyn. Sut bydde
cael gwared ar deddfau Jim Crow wedi gwella bywydau pobl di wirioneddol o ddydd i ddydd, sut bydden nhw wedi gwella? Sut bydde yr deddf hawliau sifil 1965 wedi cael effaith hollol uniongyrchol ar fywydau pobl? Okay. A dyna'r fath o beth yr trafodaeth yma ni'n mynd mlaen amdan ydy y syniad yma bod chi wir yn deall a cael trafodaeth bron iawn gyda'ch hunan yn y traethawd yma. Yn yr un sefyllfa, gan iddi atal gorchafwyr gwyn gan rhwystro cyfrestru pobl di. So dyw yr ymgeisydd yma ddim di sôn bod hwnna yn beth negyddol yn erbyn y deddf hawliau sifil. So eto'r pwyso mesur yma, fi ddim really yn derbyn ac yn gweld y pwyso mesur yma. Mae hyn yn dangos yn glir mae gweithredoedd y Llywodraethau Ffederal oedd y prif reswm dros welliannau y mywydau pobl ddi. Ac wedyn ni'n mynd ymlaen. Mae yna testunau eraill yn dod i fewn o'r diwedd. Fodd bynnag, ar lawer cyfrif, os na fyddai Dubois wedi sefydlu'r NAACP yn 1999 ac os na fyddai King wedi sefydlu'r SCLC, ni fyddai llawer o deddfau hyn wedi cael ei gyflwyno. Gellir dadlau mae dyfal barhad y protestiadau a gwrthystiau wnaeth arwain at y Llywodraethau Ffederal i gyflwyno'r deddfau hyn. Mae hyn yn awgrymu mae sefydliadau di ac nid y Llywodraethau Ffederal yw'r prif reswm dros welliannau y mywydau Americanwyr Africanaidd. Fi'n licio hwnna, na phan fi wedi gwneud yn lle oren. Fi'n licio. Nad gwrthystiad hwn yn llwyddiannus iawn i raddau gan ei blwyddyn cyn gweld unrhyw newid os gweddill y mudiadau hawliau sifil ac mae hwn yn llwyddiant mawr. Fi'n rili licio am y frawddeg yna ydy mae'r ymgeisydd yma wedi dechrau meddwl am y pethau hir dymor. Pwyso mesur Gwerthuso. So mae yna rhannau briliant o hwn o ran y Gwerthuso. Roedd y boicot hefyd wedi rhoi llwyfan i King. Mae gwrthystiadau eraill fel Greensboro yn 1960 pan eisteddodd y gwrthystwyr gwrth y symud yn dangos nad y Llywodraeth Ffederal yw'r unig reswm dros welliannau y mywydau pobl ddi, oherwydd arweiniodd y gwrthystiad a ddadwahanu pob counter yn siapau Woolworth, ac bod hyn wedi cymryd blwyddyn i ddigwydd, mae dal i fod yn arwydd o cael. Pam? Sut byddai hyn wedi newid neu gwella bywydau pobl yn America? Fodd bynnag, gellir dadlau mae Llywodraeth Ffederal yw'r prif reswm dros welliannau y mywydau pobl ddi, oherwydd yn ystod Little Rock yn 1957, a James Meredith yn 1966, so eto rili dangos bod yr ymgeisydd yma wedi adolygu a wir yn deall y cyfnod. Roedd rhaid i Eisenhower a Johnson ymyrryd i amddiffyn y myfyrwyr. Yn ystod Little Rock, roedd hyd yn oed rhaid i Eisenhower anfon y milwyr i fewn gan ei fod yn adfodlon helpu pobl ddi ac awgrymu gwendid rôl y Llywodraethau Ffederal. Fodd bynnag, fel gwelwyd yn achos James Meredith, gwnaeth yn NAACP a King ymyrryd pan benderfynodd orymdeithio mewn 200 milltir i protestio am well addysg i bobl ddi gan ddangos yr angen am fudiadau di. Ond sut nath hyn wella bywydau pobl di yr Americanwyr Africanaidd? Dyna beth sydd angen i chi wastad i gyfeirio nôl ati. Gellir dadlau bod dyfarniad y llys goruchaf oedd yna achos llys enwog iawn yng California yn 1979, a be fi'n licio am hwn o'r diwedd mae'r ymgeisydd yma'n dechrau ceisio siarad am y cyfnod cyfan, lle gadarnhawyd y gellid cymryd camau cadarnhaol yn fwy arwyddocaol na ddeddfwriaeth. Gan fod dyfarniadau llys. Ac felly, iawn, o'r diwedd, fi'n teimlo o'r ymgeisydd yma bod ni'n edrych ar y cyfnod cyfan. Mae dal neu hi, fi'n credu, yn dweud bod pethau'n arwyddocaol, ond ddim wir yn tynnu fe nôl at y cwestiwn o ran sut nath y gwella bywydau pobl. Dyfarniad Bac oedd un o'r adegau cyntaf pan gwnaeth pobl ddi penderfynu yn erbyn rhywun gwyn. Dyfarnodd y llys
fod risg anigonol. Roedd y dyfarniad ar wahân ond cyfartal y llys Greichaf yn 1886 yn nawr yn cael ei ddadwneud a'i chwalu yn llwyddiannus ar ôl blynyddoedd o gyfleusterau'r wahân ac anghyfartal. At hyn, mae dyfarniad Plessy vs Ferguson yn 1896 yn dangos bod y goruchaf lys o bosibl yn bwysicach, ac mae hwn yw'r prif reswm. Dyma'r dechrau pwysau mesur. Mae'n eitha hwyr mewn i'r traethawd i ddechrau pwysau mesur. Y mywydau pobl ddi, gan fod Plessy v Ferguson wedi cadarnhau deddfau Jim Crow yn y de, gan osod cynsail i'r cwmnioedd trafnidiaeth gan hetair wahân. Fodd bynnag, ymgeisydd ddim yn hoffi dweud fodd bynnag, mae'r ffaith bod y Llywodraeth Federal yn gallu ddadwneud dyfarniadau ar deddfau hyn yn awgrymu mae'r Llywodraeth Federal yw'r presym pennaf dros y newid. Dyma'r wir pwysau mesur yn dod mewn. Er enghraifft, roedd Reagan yn gam mawr yn ôl i bobl di yn yr 80au oherwydd ni wnaeth llawer o ymdrechion i gyfarfod arweinwyr di a gwrthododd dealltwriaeth hawliau dynol. Mae hyn yn awgrymu nad nhw oedd y prif reswm yn welliannau ymwydau pobl di, a mae hwn yn bwysig, okay? Does dim angen i chi gytuno, does dim angen i chi bod yn bositif o hyd yn eich cyfraniadau chi. Achos mae'r cwestiwn yn gofyn chi ai rhywbeth oedd yn bennaf gyfrifol neu prif reswm oedd bywydau pobl di wedi gwella, does dim rhaid chi i gadw at bethau y gwelliannau yma o hyd. Mae croes y mawr i chi i ddweud pethau negyddol. Okay? Dyna di'r rhan o pwysau mesur. Mae hyn yn awgrymu nad nhw oedd y prif reswm dros welliannau mywydau pobl di, ond yn hytrach y prif reswm dros newid. Yn ystod y cyfnod fel Reagan yn arlywydd, oherwydd ei natur at chwiliadol am air, cwtogodd ar raglenni cymorth federal a phenododd llai o bobl ddi y swyddi federal, a newid hyn a gweddau cyflogwyr wrth nhw beidio chyflogi pobl di hefyd. Gellir dadlau bod modd ystyried unigolion fel Martin Luther King fel y prif reswm dros welliannau, ac nid y Llywodraeth Federal, oherwydd wnaeth unigolion fel Marcus Garvey yn 1915 gynnig syniadau i gymryd Affrica a'i ddatblygu a'i gwneud yn gartref i bobl ddi. Denodd hyn gryw holl wahanol i'r bobl oedd Booker T. Washington yn denu, oherwydd mae unigolion fwy arwyddocaol wrth ddenu pobl i gefnogi bywydau di. Ymhellach, gellir dadlau fod pobl fel King a Du Bois wedi sefydliadau mudiadau di yn bwysicach na'r mudiadau hunain, oherwydd heb yr unigolwyr, ni fyddai'r mudiad wedi cael ei sefydlu, gan olygu mae unigolion oedd y prif reswm dros welliannau ymwydau pobl di yn hytrach na'r Llywodraeth Federal, oherwydd gellir dadlau bod y Llywodraeth Federal yn cael ei ddylanwadu ar yr unigolion. Mae hyn yn arbennig o wir yn achos King, oherwydd yn dilyn ei lofruddiaeth yn 1968, a'i Johnson ati, so dyma ni yn dechrau siarad am y canlyniadau, a'i Johnson ati i greu'r deddf tai teg yn 1968 cofan King. Roedd y deheuad King i gael gwell tai i bobl di wedi dylanwadu ar y ddeddf hon. Roedd y ddeddf yn gwahaniaethu'r sail lliw croen, crefydd, rhyw ac ati wrth brynu tai. Eto i gyd gellir dadlau mae'r ddeddf hwn yw'r reswm dros newidau ym mhobl ddi. Pam, dyma cyfle perffaith i'r ymgeisydd i sôn sut bysau prynu tai a ddim cael ei atal ar prynu tai i'r gwella i bywydau nhw. Dadlau mae Llywodraeth Federal yw'r prif reswm dros lwyddiant Americanwyr Africanaidd. Yn gyffredinol, i raddau helaeth, y Llywodraeth Federal yw'r brif reswm dros y gwelliannau ymwydau'r Americanwyr Africanaidd. Yn y cyfnod rhwng 1890 a 1990, heb y newid ei hagwedd, ni fyddai unrhyw newid cyfreithiol wedi bod yn rhan o'r hawliau. Mae unigolion arwyddocaol fel Booker T. Washington yn llai arwyddocaol, felly oherwydd ni wnaethon nhw hyrwyddo newidiadau gwleidyddol gan gredu bod addysg a sgiliau yn ddigon i helpu bobl di. I raddau helaeth, gwnaeth rôl mudiadau di sbardino'r newidiadau ac roedden nhw'n ddylanwadol iawn ar y newidiadau a gyflwynwyd gan y Llywodraeth Federal, gan awgrymu bod mudiadau di bron yr un mor bwysig ar y Llywodraeth Federal. Fi ddim yn hoffi'r casgliad. Fi wir ddim yn hoffi'r casgliad. Fi ddim yn meddwl bod yn casgliad cryf. Okay? Dyw ddim really yn ateb y cwestiwn. So beth sy'n ni'n licio chi wneud? Fi'n mynd i roi rhyw 2 munud i chi fi'n credu. Okay? A fi'n mynd i ofyn i chi fynd ati i edrych ar y casgliad a gweld sut byddwch chi'n gwella fe, ac yna fe fyddwn ni yn trafod pa marc mae y person yma yn heiddi.
Gyda'r casgliad, ni bendant yn gweud, mae'n cwpl o bethau bys y bendant yn buddio chi ar y casgliad. Cofiwch y casgliad eich cyfle ola chi i berswadio Mae'n casgliad da, ond dyw e ddim wir yn gysylltiedig, bys ni'n methu dyfalu y cwestiwn o'r casgliad. Mae'n sôn bod nhw'n ddylanwadol iawn yn newidiadau. Mae'n sôn am y Llywodraeth Federal. Ond dyw e ddim wir yn sôn am y syniad yma o gwella bywydau. A dyna beth sy'n holl bwysig i chi fan hyn. Reit, os chi adre gyda ffrind, os ych chi yn siarad gyda, neu'n gwylio hwn yn recordiad, falle gyda grŵp o ffrindiau, faint o farciau bysych chi yn rhoi i yr ymgeisydd yma? Bys ni'n dadlau'n gryf, mae CBAC wedi marcio hwn hefyd, bys ni'n dadlau'n gryf, bod hwn yn ateb da iawn, am bod yr ateb yma wir yn Y reswm am hynny, mae chydig yn fecanyddol, a bod nhw'n siarad ac yn cyfeirio nôl at Llywodraeth Federal yn gyson, dydw ddim wir i fi wedi deall y cwestiwn. Mae yn teimlo bach fel bod e'n gwestiwn sydd wedi cael ei gynllunio flaen llaw a wedyn slotio fewn i'r cwestiwn. A nid dyna beth ni'n edrych arni pam ni'n mlwyddyn 2010, dyw paratoi traethodau flaen llaw a tweakio nhw i gyd-fynd gyda'r cwestiwn ddim yn mynd i helpu chi. Mae angen bod y dyfnder yna yn eich dealltwriaeth chi. Dyna beth sydd angen i chi drafod. O ran positives fan hyn, mae'r ymgeisydd yma wir yn deall beth yw'r Llywodraeth Federal, yr ôl Llywodraeth Federal, a wedi ceisio falle ychydig yn hwyrach i fewn i'r traethau. Bydwch y ffoi, os ych chi'n gwylio hwn fel recordiad, fyddwch chi yn gweld y cyflwyniad, os ych chi'n gwylio hwn yn fyw, fe fydd y cyflwyniad yn cael ei anfon i chi. So band 6, na band 6 yw'r delfrydol yn dyfan, yr ateb perffaith. Mae CBAC yn dweud bod angen i chi arddangos a threfnu gwybodaeth yn hanesyddol gywir, perthnasol a manwl. Canolbwyntio yn benodol a trafod y cysyniadau allweddol yn y cwestiwn osodwyd, cynnig trafodaeth dilys a chytbwys am y cyd-berthnasau, a dyna beth ni'n gwneud, Oedd ddim yn drafodaeth rhwng nodweddion a ffriodleddau allweddol. Cynnwys dadleuon ategol penodol sy'n arwain at ffarn gyson ac integredig a brofwyd. O'n i'n teimlo bod yn ymgeisydd yn dweud bod yn arwydd y cael ddim cweit yn parhau gyda hwnna. Rhoi ateb sy'n darllen yn hawdd ac wedi drefnu'n dda gyda lefel uchel o gywirdeb o ran defnydd llafu atalnodi gramadeg. Yn rili syml, be maen nhw'n edrych am, ydy dealltwriaeth dwys yr cyfnod a ffeithiau manwl. Un peth, dyna beth sydd wir angen i chi feddwl amdan yn adran yma, sut mae un peth yn dylanwadu ar y peth nesaf, sut maen nhw gyd yn plethu mewn i'w gilydd. Un traethawd cyflawn, un dadl trwy gydol y traethawd, eto ddim wir yn deall y cwestiwn, felly y traethawd ddim wir yn gyflawn. Ond wedi cyrraedd y casgliad, felly bod fi'n bod chydig yn llym ar ddi llun, a sgiliau ysgrifennu. Am drin cyfnod cyfan, a fi'n gwybod, fi'n nagio fy ysgyblion ni o hyd. Mae rhaid i chi drafod y cyfnod cyfan, chi yn adael eich hunan rhag mynd i fyny yn y bandiau os na ydych chi yn trafod y cyfnod cyfan neu ymgeisio i trafod y cyfnod cyfan. Yn hytrach, mae'n ymwneud â sicrhau bod yr ateb yn ymdrin gyda mwyafrif o'r cyfnod a nodir yn y cwestiwn. Trwy wneud yr uchod, dyna'r ymgeiswyr gallu adnabod newidiadau dros cyfnod a nodwyd gan ganolbwyntio enghraifft ar y ffordd mae esblygodd agweddau neu sefyllfa economi gymdeithasol sydd yn y cwestiwn.
Mae'n rhaid i'r ymgeiswyr gofio bod cwestiynau wedi dilydio ysgogi dadl. Dyn nhw byth yn mynd i roi cwestiwn i chi peidio gallu neu peidio bod ddim gyda chi'r gallu i cael dadl. Orau yna. Mae'n rhaid i'r ymateb ganolbwyntio ar y cwestiwn ysodwyd hyd yn oed os yr ymgeiswyr yn anghytuno gyda heriad y cwestiwn. Mae'r ymgeiswyr yn rheddi herio'r cwestiwn, dyma sy'n bwysig, a dod i farn gwbl wahanol ar hyn y gynigir, fodd bynnag, ni allent wirdroi cwestiwn mwyn rhoi ateb maen nhw wedi adolygu. Falle bod gennych chi ateb hollol perffaith am byd addysg neu arlywyddion. Os na fod yn ddangos, ydych chi'n methu defnyddio'ch ateb chi. Os byddant yr fan bod neu syniad a sylw yn nghywir. Ac wedyn, ni wedi bod yn sôn am cysyniad allweddol. Nawr, fi'n credu nes i rhannu'r tip bach yma gyda chi wers diwetha. Fi'n gofyn i fy'n ysgyblu ni sgwennu'r cysyniad allweddol fan hyn ar eich llawn nhw. Felly bod chi'n meddwl, mae hwnna byth rhyfedd i wneud. Wrth i chi adolygu, wrth i chi sgwennu eich traethawd chi, fyddwch chi'n dal y papur i lawr. Dyna sut mae disgyblion yn dal y papur i lawr. A fyddwch chi'n gweld y cysyniad. So, os taw arwydd y cael, fyddwch chi'n gweld y gair arwydd y cael, byddai'n atgoffa chi i gyfeirio nôl at y fe. Fyddwch chi'n gweld gair llwyddiannus neu pwysigrwydd neu chwyldroadol, be bynnag yw y cysyniad allweddol. A byddai'n atgoffa chi a byddai'n cadw chi rhag wafflo. Mae yna wafflwyr o fri yn astudio hanes ac mae'n holl bwysig bod chi ddim yn wafflo ac yn gadael y cwestiwn fel petai. Mae tair cwestiwn ar y bwrdd gwyn i chi, ar y sgrin, sori. Fi dal yn mode ysgol. Fi eisiau chi fynd ati i Reit, yr un cyfnta. Y prif reswm dros felliannau y mywydau Americanwyr Affricanaidd yn y cyfnod 1890 i 1990 oedd gweithredoedd y Llywodraeth Ffederal. Ni wedi sôn am hwn, y prif reswm. I ba raddau gellir dweud mae athrawiaeth Truman oedd y tro bwynt mwyaf arwydd y cael, ym mholisi tramor yr UDA, tro bwynt mwyaf arwydd y cael, ac i ba raddau rydych chi'n cytuno mae'r profiad yr ail ryfel byd oedd y tro bwynt mwyaf arwydd y cael o ran sicrhau, so eto tro bwynt mwyaf arwydd y cael. Ond y mater dan sylw yn rhan cyntaf i Llywodraethau Ffederal, ni wedi trafod yr ateb hynny. Y mater dan sylw yn yr ail un ydy athrawiaeth Truman, a'r mater dan sylw ydy'r ail ryfel byd yn y trydydd un. Felly, mae disgwyl bod chi'n cyfeirio nôl at yr ail ryfel byd ym mhob un paragraff. Dyna beth yw pwyso mesur. So ni'n dadlau, mae ateb eitha mecanyddol a eitha strwythuredig, nes i ddim di strwythur yn dda, ydy ateb lle mae yna sawl safbwynt bach. Na i just esbonio honni i chi. So mae gyda chi'r cyflwyniad, mae gyda chi'r paragraff cyntaf yn sôn am yr ail ryfel byd, os wnawn ni edrych ar yr ail ryfel byd. Mae gyda chi yr ail baragraff wedyn yn sôn am byd addysg, y trydydd un yn sôn am y Llywodraethau Ffederal falle, a maen nhw oll yn paragraffau bach, trithodau bach o fewn y paragraff. Nid dyna be ni eisiau un traethawd cyflawn. Ni ddim eisiau lot o safbwyntiau bach, ni eisiau un safbwynt cryf sy'n rhywbeth o asgwrn cefn i'ch traethawd. So fel nes i sôn, mae'n dod yn syth o wefan CBAC 1-3 astudiaethau eang, bydd adran A yn cael ei thynnu gyda amrywiaeth o gwestiynau, fyddai fel arfer i'w chael yn adran B yn cymryd eu lle. Rhaid i'r ymgeiswyr ateb 2 gwestiwn, un o ddewis o 2 yn thema 1,
ac un o ddewis o rai yn thema 2. So maen nhw wedi bod ychydig yn fwy hael i chi. Maen nhw yn cydnabod bod chi wedi cael, wel, 2 flynedd bach heriol iawn. So maen nhw wedi bod bach yn fwy caredig gyda chi yn rhoi 2 ddewis bob tro. Chi ond yn ateb 2 cwestiwn. Iawn, chi ddim yn trio ateb 4. Chi ddim yn ateb 3. Chi ddim yn ateb 2 jyst o adran A dim byd adran B. Darllenwch y cyfrifiadau ar top y papur. So, os ni'n licio gadael hwn ar y sgrin i chi am chydig, dyma di'r brawddegau dadansoddol, a chi chydig wythnosau ffwrdd yr arholiad erbyn hyn, a dyma di'r fath o frawddegau dylse fod yn hollol naturiol i chi ddefnyddio. Yn wahanol i, mae'n debyg i ddweud rhaid ystyried effaith, wrth ystyried dylanwad, wrth gwrs rhaid cofio, yn bendant gweld canlyniadau hir tymor byr, yn bwysig iawn oherwydd, gweld newidiadau mawr ar raddfa bach, gweld effeithiau am flynyddoedd maith. A dylse bod chi wir fy nghyngor i chi o nawr tan yr holiad, bob tro i chi'n sgwennu'r holiad, bod gyda chi rhyw fath o map meddwl, neu chi ddefnyddio hwn, llawn brawddegau dadansoddol, a bod chi'n defnyddio nhw. A fi'n credu, os newch chi sgwennu, chi iwso hwn yn sgwennu rhyw 2-4 traethawd, byddai'n dechrau dod yn eitha naturiol i chi ddefnyddio'r fath o geirfa brawddegau dadansoddol yma. Ok, so dyma di'r adolygu yr ymarfer. Ac wedyn, cyflwyniad effeithiol. Ok, nathon ni drafod ychydig o gyflwyniad effeithiol sesiwn diwetha. Nes i argymell i chi y pethau nes i argymell i chi wneud ydy dangos dealltwriaeth dwys o'r cwestiwn. Ok, beth olygir gan welliannau mywydau Americanwyr Africanaidd, beth olygir gan trobwynt yn cyd-destun polisi tramor. Trobwynt beth sy'n ni'n dadle, falle bod bob drws nesaf yn anghytuno, ydy rhywbeth o newid lle does dim modd mynd yn ôl ar ôl hynny. Okay. Wedyn, mi eisiau chi sôn am y cyd-destun hanesyddol y cyfnod cyfan, mi eisiau chi ddangos i'r arholwr yn fras, nid tudalen llawn ffeithiau, yn fras beth oedd yn digwydd yn y cyfnod. Okay, os chi'n sôn am yr Americanwyr Africanaidd, trafodwch y ffaith bod chi yn ymwybodol bod nhw wedi derbyn heriau neu gwynebu heriau am gyfnodau hir. A dyna'r syniad yma plotio'r themau mawr yma, achos fyddwch chi'n adnabod wedyn yr hyn sydd yn yr uned. A polisi tramor, dangos eich dealltwriaeth y polisi tramor. Hynny yw perthynas ar ôl UDA gyda gweddill y byd. Oedden nhw'n gyfnod yn trio cadw draw, oedden nhw'n gyfnod yn trio myryd, oedden nhw am gyfnod chi'n cael y trafodaethau yma gyda'ch cyd-ddisgyblion a chythrawon o flaen llaw. Trafod y mater dan sylw ni ddim yn newid y cwestiwn, cofiwch. Okay. Y prif reswm dros welliannau mywydau Americanwyr Africanaidd yn y cyfnod o 1890 oedd gweithredoedd y Llywodraethau Ffederal. Chi wedi gweld y cwestiwn at 1000 o weithiau erbyn hyn. Mater dan sylw ydy'r Llywodraethau Ffederal, mae rhaid i chi drafod hwnna. Athrawes Truman wedyn, yr ail un. So, yn rili fras, byswn ni yn dangos dealltwriaeth dwys o'r cwestiwn, cyd-destun hanesyddol, ond y cyfnod cyfan. Okay, jyst rhyw brawddeg neu ddwy, jyst yn rili dangos bod chi'n deall y cyfnod cyfan, y mater dan sylw wrth gwrs. A bys yn ni'n neud, falle bod athrawon chi drwy'ch chi beidio wneud hyn, a mae hwn yn holl y ffain, bys yn ni'n rhyw fath o cyflwyno y traethawd. Na beth yw cyflwyniad, yw cyflwyno'r traethawd, o blas i'r arholwr beth sydd ddod. Mae hefyd yn helpu chi strwythuro eich ateb chi, mae'n helpu chi feddwl. Nawr wrth gwrs, bys ni'n argymell i chi gynllunio flaen llaw, i gamu nôl o'r arholiad am 2 munud, sgwennwch traethawd, atebion gorau 100% wedi gynllunio flaen llaw, ac felly mi eisiau chi wneud ymdrech i wneud hynny. Okay, a wedyn gwerthuso, a dyma'r sgil holl bwysig, fi'n ymwybodol bod y sesiwn ar fi'n gorffen. Achosion, pam, beth oedd cymhellion tu ôl i ddigwyddiadau penderfyniad? Canlyniad, beth oedd canlyniad y digwyddiad penderfyniad? Newidiadau, sut oedd pethau wedi newid dros amser, tymor byr, hir dymor? Parhad, a wir i chi, mae gymaint ohonoch chi ddim yn sôn am y parhad neu'r newidiadau yma. A oedd pethau wedi aros yr un peth? Ai o ganlyniad i deddf hawliau sifil, a oedd bywyd wedi gwella, oedd wedi parhau, neu oedd wedi parhau i fod yn eitha tebyg i bywyd cyn y deddf.
Bys ni'n dadlau oedd na newidiadau enfawr ar ôl y deddf hawliau pleidleisio. Sori am hwnna. Newidiadau enfawr ar ôl y deddf hawliau pleidleisio, ond falle oedd na fwy o barhad falle ar ôl y deddf hawliau sifil. Rhywbeth i chi i feddwl am, tebygrwydd gwahaniaeth. Unigolion blaenllaw tro bwynt. A fi wedi dangos hwn o'r blaen, a na i adael hwn ar y sgrin i chi, jyst tra mwyn gofyn i Mr Rumble, os yna unrhyw gwestiynau? Na, dim cwestiwn wedi trwy'r eto. Na i ddangos hwn jyst yn gyflym iawn. Jyst rhywbeth o tasg adolygu hwn, a na i roi'r un gwag i chi fan hyn. So chi'n mynd ati chi falle roi byd addysg a trafnidiaeth, er enghraifft, neu ail ryfel byd, a wedyn chi'n mynd ati i lenwi hwn, a wedyn nodi beth sy'n debyg ac yn wahanol. A dyna fe mewn gwirionedd ar gyfer heddi, felly os nad oes cwestiwn, pob lwc i chi yn yr arholiad. Cofiwch y tips, ewch nôl dros y fideos yma os chi'n dymuno, fydd y recordiadau ar y wefan, maen nhw o fydd i chi, falle i ail ymweld yn nhw nawr ac yn yma, jyst i atgoffa chi na'n o'r tips yma, ond pob lwc i chi. Diolch yn fawr iawn am hwnna, lot o gyngor yn yr ddefnyddiol, a hefyd hoffwn ni dymuno pob lwc i chi yn yr arholiad yn mis Mai, felly pob lwc a hwyl.